M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Bale ndi alongo ndikulandileni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu mulungu omwewu wa namba 11 mu nyengo ya pachaka. Mawu oyamba akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Akorinto. 2 Akorinto mutu 9 ndime yake ya 6 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Rose Kazombo Mwale kuchokera ku St James Chilomoni Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Nyimbo ya Salimo ikuchokera pa Salimo 112 kuyambira ndime ya 1 mpaka 4 kwayambiranso ndime ya 9. Mthenga woyera kuchokera mu mthenga woyera monga adalembera Mateyo mutu wa 6 kuyambira ndime yoyamba kulekeza ya 6 ndikuyambiranso ya 16 kulekeza ya 18. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Flavius Makwinja kuchokera ku Our Lady of Fatima Chipoka Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu a nkalata yachiwiri ya Paulo kwa Akorinto. Okondedwa, kumbukirani kuti wodzala pang'ono adzakololanso pang'ono, wodzala zochuluka adzakololanso zochuluka. Aliyense apereke monga momwe adatsimikiziratu mu mtima mwake, osati ndi chisoni kapena mokakamizidwa, pakuti Mulungu amakonda wopereka mokondwa. Mulungu angathe kupatsani madalitso onse pakulu, kuti nthawi zonse mukhale ndi zokukwanirani inuyo, ndipo zinanso zochuluka, kuti mukathandize pa ntchito zonse zabwino. Za munthu wotere, paja malembo akuti, wapereka mphatso zake moolowa m'manja kwa anthu osauka, chilungamo chake nchamuyaya. Mulungu amene amapatsa mbewu kwa wodzala, ndiponso chakudya choti adye, adzakupatsani mbewu zoti mudzale, ndipo adzazichulukitsa. Adzachulukitsanso zipatso zake za chifundo chanu. Adzakulemeretsani pa zonse, kuti mukhale oolowa m'manja ndithu. Kotero kuti ambiri adzathokoza Mulungu chifukwa cha mphatso yanu imene tiwatengereko. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga woyera monga adalembera Mateyo. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, chenjerani, musachite ntchito zanu zabwino pamaso pa anthu ndi cholinga choti akuoneni. Mukatero simudzalandira mphotho kwa Atate anu amene ali kumwamba. N'chifukwa chake pamene mukupereka zachifundo, musachite modzionetsera monga amachitira anthu achiphamaso aja m'nyumba za mapemphero ndiponso m'misewu ya m'mizinda. Iwowa amachita zimenezi kuti anthu awatame. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewa alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe ukamapereka zachifundo, dzanja lako lamanzere lisaziwe zimene dzanja lako lamanja likuchita. Ukatero zachifundo zakozo zidzakhala zodziwa iwe wekha. Tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukupemphera, musachite monga anthu achiphamaso aja. Iwowo amakonda kuyimirira ndi kupemphera m'nyumba za mapemphero ndi pa mphambano za m'misewu ya m'mizinda. Amachita zimenezi kuti anthu awaone. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukuti upemphere, lowa m'chipinda chako, tseka chitseko ndipo upemphere kwa Atate ako amene ali osaoneka.
tsono Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Pamene mukusala zakudya musamaonetsa nkhope zachisoni monga amachitira anthu achiphamaso aja. Iwo amayipitsa nkhope kuti anthu aone kuti akusala zakudya. Ndithu ndikunenetsa kuti amenewo alandiriratu mphotho yawo. Koma iwe pamene ukusala zakudya samba m'maso nkudzola mafuta kumutu kuti anthu asadziwe kuti ukusala zakudya. Koma Atate ako amene ali osaoneka ndiwo adziwe. Ndipo Atate ako amene amaona zobisika adzakupatsa mphotho. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo, kananenera poyamba paja kuti lero ndi lachitatu mu mlungu umenewu wa namba 11 mu nyengo ya pachaka. Mawu amene akutitsogolera posinkhasinkha za mawu amene tamva lero ochokera kwa Mulungu ndi mawu akuti cholinga changa ndicho chiti popereka zachifundo, popemphera ndi posala zakudya. Kodi cholinga changa ndichiticho pamene ndipereka zachifundo? Cholinga changa ndichiti pamene ndipemphera? Ndipo cholinga changa ndichiti pamene ndisala zakudya? Posinkhasinkha za mawu amene tamva lero, ndafuna kuti ndibwerekere mawu amene amatsogolera anzathu a mchipani cha Majesuiti. Iwo ali ndi moto yawo imene mu Mchilatini amayitcha kuti Ad Majorem Dei Gloriam. Ad Majorem Dei Gloriam. Abbreviation yake ndi AMDG. Ad Majorem Dei Gloriam. Ndiye kuti mu Chizungu titha kunena kuti amatanthauzidwa kuti for the greater glory of God. For the greater glory of God. Ndiye mu Chichewa titha kuayika kuti pofuna kubwezera ulemu Mulungu yokufuna kumbwezera ulemu. Kuti iwowa amakhulupirira kuti pa utumiki wawo amachita zonse pofuna kulemekeza Mulungu. Kuti amatumikira polemekeza dzina la Mulungu osati dzina lawo. Izi zimene amakhulupirira popereka moto imene amati Ad Majorem Dei Gloriam, AMDG. Akuchita zonse pofuna kuti alemekeze dzina la Mulungu pa utumiki china chilichonse pofuna kulemekeza dzina la Mulungu osati kuti alemekeze dzina lawo ayi. Ndiye tingati pogwirizana ndi mawu amene Mulungu watipatsa lero, nafenso pa zonse cholinga chathu chikhale chimenechi cha AMDG. Cholinga chathu pa zonse chikhale chimenechi cha AMDG, kuti pochita zonse tilemekeze Mulungu. Ndiye kuti popereka zachifundo tisapereke kuti anthu atitame, atitamande, koma kuti kudzera nzimenezi dzina la Mulungu litamandike. Ndiye kuti tikamapemphera tisapemphere kuti ena atione ayi, koma tichite choncho pofuna kulemekeza Mulungu. Ndiye kuti pamene tisala zakudya tisamachita izi kuti anthu atione ayi, koma kuti kudzera mkusala kwathu dzina la Mulungu litamandike, dzina la Mulungu lilemekezedwe. Matumwa tsoka ilo anthu ambiri ife timachita ntchito zachifundo, timapemphera ndipo timasala zakudya ncholinga choti ena atione, nkumatipopa kuti awatu taonani ndaja amapereka zachifundo, awatu amapemphera kwambiri, awatu taonani mmene akuonekera akusala zakudya. Inu ndini cholinga chathu ndichiti? Chifukwa izi zimene tanenapo sizolinga zenizeni. Zolinga izizitu zili ndi vuto kwambiri. Titamakhala ndi zolinga zimene zipochita zachifundo popemphera ndipo sala zakudya, ndiye kuti pali vuto pakati pathu. Chifukwa
zolinga zimenezi sizingatithandize kuti tifikire mulungu ayi, koma kungofikira zokhumba zokhazo za moyo wathu. Zolinga ngati izi sizingatithandize kuti tikhalebe mwa mulungu, koma kuti chidwi chathu chikhale kutali ndi mulungu. Zitha kutichotsa pamaso pa mulungu, kuti tisiyane tikhale kutali ndi mulungu. Choncho zolinga izi zili ndi vuto. Inu ndine sitikuyenera kutsatira zolinga zimenezi. Zolinga zimene tikuyenera kuzitsatira nzomwe zija, tichite zonse pofuna kulemekeza mulungu. Pamene ifeyo pochita zachifundo, kaya popemphera, kayanso posala zakudya, timakhala ndi cholinga china chake. Nthawi zambiri zosemphana ndi zimene mulungu akutiuza lero. Mwina cholinga chimene timakhala nacho ndi chiti? Mwinatu ambiri timafuna molalo, anzathu azipatsa moto. Titaonani kumayika pa ma status, uja wachita chifundoyi ndi uyu. Kumayika pa ma status opemphera kwambiri uja ndi uyu. Kaya uja kusala zakudya uja ndi uyu. Kaya tokhaso kumayika pa status kuti nthawi ino ndiyosala zakudya, nyama ija sindikudya. Timafuna molalo, timadikira kuva zomwe anthu anganene pa zachifundo zathu. Madikira kuti tidziva kuti kodi anthu amati chani pa zachifundo zimene ndikupereka zija. Kodi anthu akuti chani za kupemphera kwa ine, kuyera mtima kwa ine, poti ndikamapemphera ndimaoneka kuti anthu adziona mobwe, adzisirira, adzindipopa. Kaya mwinaso ndifa nsembe, maona kuti basi anthu adzitiona kuti tupemphera kwambiri, pajatu anthu amati munthu akamapemphera kwambiri ndiye kuti ameneyo adzansankha ubishopu. Mwinatu pamene patikulakwitsa, sizikuyena umakhala choncho pakati pathu. Enanso amatha kuthandiza poyembekezera mavoti kuti anthu adzawavotere. Ambiri mwina pano akuthandiza pomayang'ana September kuti awo amene ndikuwathandizawo adzandipatse mavoti. Ndikuganiza kuti izitu si cholinga chenicheni ayi. Cholinga chenicheni ndi chimene chichatanena, tichite zonse pofuna kulemekeza mulungu. Abale anga ndi alo, titani, inu ndine titani, titamva mawu amenewa. Ndiganiza kuti tikuyenera tipereke zachifundo zathu, tipereke mapemphero athu, ndipo tisale zakudya pofuna kulemekeza mulungu. Osati tipereke zonsezi zachifundo zija kwa anthu ovota ayi, olo anthu amene tikufuna kuti atipope ayi, koma zonse tizipereke kwa mulungu kuti dzina la mulungu lokhalo lilemekezedwe. Ndipo tidziwe kuti zinthu zitatuzi nzolumikizana: zachifundo, mapemphero, komanso kusala zakudya nzolumikizana. Ndi zolumikizana bwanji? Nzolumikizana chifukwa kupemphera kumatithandiza kukhala pa ubale wabwino ndi mulungu. Mulungu amene tikakhala naye pa ubale wabwino amaona mitima yathu, ndipo m'mitima mwathumo amayikamo chikondi, kuti kudzera mchikondi chimene wayikamo tione zosowa za anthu. Ndipo zonse zimene timasala zimatithandiza kuti tithandize nazo anzathu osowa. Kulumikizana kwake nkumeneko kwa zinthu zitatuzi. Ngakhale sotu mawu oyamba amene tamva ochokera mkalata ya Paulo oyera kwa Korinto akutsimikiza zakupereka zothandizira anzathu. Mawu akuti chani? Akuti tipereke monga momwe eni akefe tidatsimikizira mu mtima mwathu, osati mokakamizidwa ayi, tipereke mokondwa. Pajatu mulungu amakonda anthu onse amene amapereka mokondwa. Ifenso tipereke monga mmene tidatsimikizira, osati mokakamizidwa ayi. Tipemphere kuti mulungu ayike mwa ife mtima uja wa AMDG, uja tanena kale uja, ad majorem Dei gloriam. Ndiye kuti wochita zinthu zonse pofuna kulemekeza mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.